Je me sens coupable d'avoir attenté à mon entité vitale en ayant tenté de me pendre avec mon cordon ombilical. Je me sens coupable d'avoir offensé et souillé la lumière du jour en essayant de me débarrasser du liquide amniotique qui recouvrait mes yeux la première fois où j'ai voulu voir où j'en étais. Je me sens coupable d'avoir méprisé tous ces petits barbares débiles insensibles, insipides et minables qui couraient en culotte courte derrière un ballon dans les cours de récréation. Et je me sens coupable d'avoir continué à les mépriser beaucoup plus tard encore, alors qu'ils étaient déjà devenus des juges, des banquiers, des dealers, des épiciers, des fonctionnaires, des proxénètes, des évêques ou des chimpanzés névropathes. Je me sens coupable des lambeaux de leur âme déchirés par la honte et par les ricanements cyniques et confus de mes cellules nerveuses. Je me sens coupable. Je me sens coupable d'avoir été dans une vie antérieure l'une de ces charmantes petites créatures que l'on rencontre au fond des bouteilles de mescal et d'en ressentir à tout jamais un sentiment mélancolique de paradis perdu. Je me sens coupable d'être tombé d'un tabouret de bar dans un palace pour vieilles dames déguisées en rockstar après avoir éclusé 7 bouteilles de Dom P67 dans le seul but d'obtenir des notes de frais à déduire de mes impôts. Je me sens coupable d'avoir arrêté de picoler alors qu'il y a des milliers d'envapés qui continuent chaque année à souffrir d'une cirrhose ou d'un cancer du foie ou des conséquences d'accidents provoqués par l'alcool. De même que je me sens coupable d'avoir arrêté de fumer alors qu'il y a des milliers d'embrumés qui continuent chaque année à souffrir pour les mêmes raisons, à décalquer sur les poumons en suivant les pointillés. Et je me sens aussi coupable d'être tombé de cénobite en anachorète et d'avoir arrêté de partouzer alors qu'il y a des milliers d'obsédés qui continuent chaque année à souffrir d'un claquage de la bite, d'un durillon du clitoris, d'un anthrax max au roubignol, d'une overdose de chagat folle, d'un empourrissement scrofuleux du scrotum et du gland, de gono, de bléno, de tréponème, de chancre mou, d'achillée ou de symphagie. Je me sens coupable. Je me sens coupable d'être né français, de parents français, d'arrière-arrière, etc., grands-parents français, dans un pays où les indigènes, pendant l'occupation allemande, écrivirent un si grand nombre de lettres de dénonciation que les nazis les plus compétents et les mieux expérimentés en matière de cruauté et de crimes contre l'humanité en furent stupéfaits et même un peu jaloux. Je me sens coupable de pouvoir affirmer qu'aujourd'hui, ce genre de pratique de délation typiquement française est toujours en usage, et je prends à témoin certains policiers compatissants, certains douaniers écœurés, certains fonctionnaires de certaines administrations particulièrement troublés et choqués par ce genre de pratique. Je me sens coupable d'imaginer la tête laborieuse de certains de mes voisins, de certains de mes proches, de certaines de mes connaissances, de certains petits vieillards crapuleux, baveux, bavards, envieux et dérisoires, appliqués à écrire consciencieusement ce genre de chef-d'œuvre de l'anonymat. Je me sens coupable d'avoir une gueule à être dénoncée.
que certains de mes très chers compatriotes ont choisi de remettre la vieille névrose à travers lesquelles on peut voir les pitreries masturbatoires de la sociale en train de chanter c'est la turbute finale. Je me sens coupable de remettre le jour en jour l'idée de me retirer chez mes gueules intimes et privées dans la partie la plus sombre de mon inconscient afin de m'y repaître de ma haine contre la race humaine et même contre certaines espèces animales particulièrement sordides, serviles et domestiques que sont les chiens, les chats, les chevaux, les chèvres, les tamagotchis et les poissons rouges. Je me sens coupable de ne pas être mort le 30 septembre 1955, un peu après 17h40, au volant du Spider Porsche 550 qui percuta le coupé Ford de Monsieur Donald Turnipseed. Je me sens coupable d'avoir commencé d'arrêter de respirer alors qu'il y a quelques 7 milliards de joyeux fêtards crapoteux qui continuent de se battre entre eux et de s'accrocher à leur triste petite part de néant cafardeux.